Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah. Berkata Imam Muhammad Nawawi di dalam mensyarah kitab Bidayatul Hidayah, yaitu nama kitab karangan Sidin Maraqil Ubudiyah. Maknanya Maraqil Ubudiyah itu adalah perjalanan benaik, yaitu tangga dalam kehambaan kepada Allah Ta'ala. Qala alhamdulillah. Berkata Imam Ghazali dalam kitab Sidin, alhamdulillah. Oleh Imam Muhammad Nawawi kalimat ini diterangkan Sidin. Maksudnya alhamdulillah itu jar Sidin adalah kullu hamdin, setiap sabarataan, samunyaan, hamdin, samunyaan puji, samunyaan kepujian, lillah, milik Allah. Maka masuk ke dalam kalimat puji ini samunyaan puji-pujian allati zakaraha yang diucapkan oleh malaikat. Baik malaikat Arash ada memuji Allah, masuk jua. Malaikat kursi mintu jua. Wasukranu abdaqis samawat, dan penduduk di tiap-tiap lapisan langit. Di langit yang pertama ada malaikat-malaikat Allah, dan rohaniyah yang bagana di sana adalah Nabiullah yang pertama Adam alaihissalam. Kemudian di langit yang kedua para malaikat Allah ada sukannya, dan rohaniyah Nabi nang kudsi nang kudus nang bagus Nabiullah Yahya lawan Nabi Isa, dan seterusnya. Maka semuanyaan puji-pujian bubuhan Sidin itu, kata Imam Muhammad Nawawi, masuk dalam kalimat alhamdulillah. Jadi bila mau ucap alhamdulillah tu barataan tetap buat tak baik kita maupun sunyaan tadi, karena masuk ke dalam itu sebenarnya. Masuk juga dalam kalimat puji nang ini, yaitu puji-pujian yang diucapkan oleh jami'ul anbiya'i, semuanyaan para nabi. Jadi setiap nabi itu ada buan Sidin memiliki puji-pujian kepada Allah. Masing-masingnya sesuai dengan makam tingkatan nabi tadi. Nya nabi itu ada nang mulia banar, gonol banar pangkatnya ada juga nabi itu nang jadi wakil dari si nabi. Contohnya nabi nang mulia banyak pengikutnya Nabi Musa. Nabi Musa bagandeng lawan nabi juga, yaitu Harun. Tetapi Nabi Musa beisi bawahan namanya Yusha bin Nun. Itu contohnya tah. Imbah meninggal Nabiullah Musa alaihissalam, Yusha bin Nun memimpin kabilah nang 12. Yusha namanya, Yusha, ya waw sin ain. Ada beisi puji-pujian kepada Allah Ta'ala, masuk jiwang itu ke dalam alhamdulillah. Dari sebarataan Nabi sampai kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan masuk juga maksudnya maksudnya masuk tulah hamdulillah itu barataan puji itu milik Allah. Milik Allah. Kita dipuji orang itu hakikatnya memuji Allah Ta'ala nang maulah kita. Nah, mau bungasnya ikem jan, berarti nang dipuji itu nang maulah si bungas. Baik bana rumah nang ini aja siapa juga tukangnya. Nah, gitu nah itu maksudnya alhamdulillah ta. Jadi bila kita melihat Nabi bungasnya Yusuf alaihissalam, berarti melihat jamal Allah. Harap banar Nabi Musa sekali tampar terduduk anak buah Fir'aun mati pulang. Tenang kita lihat tuh apa namanya jalannya Allah dan seterusnya. Dan masuk sabarataan puji-pujian itu nang suah dipuji diucap oleh bibir dan suara para wali. Wali mana aja tuh barataan itu memuji kepada Allah Ta'ala kelak. Jadi kalau kita melihat wali pulang, lalu kita berterima kasih mintana, lalu kita memuji Sidin misalkan tuh buliknya kepada Allah Ta'ala, ada kasidinnya kada. Jadi ini bolak-balik maknanya nih. Alhamdulillahi, alhamdulillah itu milik Allah Ta'ala dan kaam dan terbulik kepada Sidin.
wa jami'ul khalqi dan sabarataan makhluk. Iwak hitanul bihar berisi jua puji-pujian, bahkan mereka berisi istighfar. Burung mintu jua. Terima kasihlah dokter lah, anu resepian bagus, nyaman bepandir ke itu, nyaman jadinya, karena mengerti tadi. Alhamdulillah. Nah, asal jangan apa ngarannya menyamakan dokter jalawan Tuhan. Maka ulun baca kitabnya dilinan Mu'idzatul Mukminin. Oh dokter makasih banyak, jaka kada pian dokter han, jaka kada resep pian kada ampe hako. Jangan macam itu ucap, itu kada badat di sini. Jadi nang bau nang kayak bagusnya susunannya ada dibuat puji kepada Allah, karena kada setiap orang tu arif, kada setiap orang tu alim, kada setiap orang tu paham, apalagi secara awam kita nih. Maka alhamdulillah dokter han barak pian yang julungi resep semalam, alhamdulillah. Itu bagus tak kalimatnya? Kalau diartikan itu enak. Bermula segala puji dan kepujian itu milik Allah dengan seluas-luas, sedalam-dalam, sebenar-benar kepujian darinya jua. Nah itu tak. Alhamdulillahi haqqa hamdihi. Imam Ghazali kutub ulum, wali kutub bidang ilmu. Dan salawat dan salam, wassalatu wassalam ala khairi khalqihi, atas orang nang paling baik, makhluk nang paling khair, yaitu bernama Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasulihi, utusan Allah Ta'ala, wa abdihi, dan hamba Allah Ta'ala. Abdihi itu tunggal, abdihi dan satu-satunya hamba Allah, sidin sorongonan munfaridan. Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan Sayyidina sallallahu alaihi wasallam sebagai makhluk yang paling khair, paling baik. Diutus oleh Allah ila qafatil khalqi, kepada berataan makhluk diutus Nabi. Jangan kita aja. Oh, anu kepada kita Nabi itu diutus. Nah, kita ni manusia, ada makhluk Allah lain pada kita. Sama-sama dibebani juga, yaitu jin. Nah, jadi jin itu ada Islam, ada nang kafir. Jadi Rasulullah itu diutus kepada seberataan makhluk. Kepada manusia ada, nyata sudah kita. Kepada jin bang, nggih. Jadi jin itu ada nang Islam, ada nang kada. Jadi hati juga. Jadi mun ada orang berhubungan dengan jin, wajar. Rasulullah Nabi Yusakalain wali kutub, berarti makamnya ma'imami dua alam. Salawat dan salam untuk sebaik-baik makhluk Allah Ta'ala dengan nama Mim Ha Mim Dal, pangkat sidin, pembawa risalah. Makanya tulisannya Rasulihi. Diutus kemana? Ila kafatil khalqi, kepada berataan makhluk, manusia, jin, termasuk semesta alam, berataan makhluk. Karena maknanya nih, Nabi itu rahmatan lil alamin. Makanya tulisan Imam Nawawi ini kafatil khalqi, kada sidin menulis di situ ila kafatin nasi wal jinni, kada takla ditulis sidin kafatil khalqi, berataan makhluk di sini. Berarti Imam Nawawi ini paham sidin hendak memadahkan ke kita, Nabi itu adalah rahasia semesta alam. Amin. Itu isim pahamannya nih. Nah, orang wahin itu bersyukur tanda sehat. Nabi Adam mbah dicipta awak balum ya wahin berdahulu. Hidung sidin mbah kepala sudah karena roh berpikir, mata melihat, telinga mendengar, pas karena hidung kada gatal, kada hidung Nabi Adam itu kada gatal. Kita ini salismaan. Kalau sidin itu memang tajal anunya, memang tajalannya rohani resep.
sampai ke hidung wahin, sampai ke muntung alhamdulillah. Itu tanda hidup. Makanya orang wahin itu alhamdulillah, karena wahin itu kan takdir kada kudu ulah wahin itu, kecuali nyawa korek-korek pakai bulu ayam. Nah itu ulahan juga memancing wahin. Kalau wahin asli itu dasar pertolongan Allah. Nggih. Suah orang meneliti sekali wahin itu nyawa itu mati. Hajis ya. Rahatan wahin itu 0, sekian per detik dalam hitungan ilmu fisika. Oh iya. Mati, saraf mati tali sokokan saraf pada berfungsi waktu itu. Gara-gara meneliti yang itu aja orang Jepang be Islam. Cocok aja buahnya, Nabi buahnya menyuruh alhamdulillah, rupanya ada represnya. HP itu nak hihibakan 4 grup, takang kujuk-kujuk. Coba nyawa repres. Mati hidupi kurangi sigar HP laju loading. Aku gini tahu kadanya HP-nya nang error kehibakan. Itu juga sama juga hingusnya kehibakan di dalamnya panas jadi keluarkan. Jadi mengeluarkan hingus itu tanda sehat, lain garing. Bahingusan tanda sehat, awak maolah dan memproduksi cairan pendingin karena sedang terjadi radang. Kada percaya sekolah kedokteran dalam. Cuman bila lebihanan hanya penyakit. Seminggu lebih dah hingus. Nang itu hanya penyakit. Nang penyakitnya lain hingusnya, radangnya. Hingusnya nang itu pertolongan Allah Ta'ala mendingini. Jangannya kadang itu kayak apa kita ya kalau panas bener. Mesin aja kada berganti oli ya akhirnya. Lucut lah. Jadi hingusan tuh alhamdulillah. Nyaman kita ya alhamdulillah. Jadi ala kulli halin wa kullu hamdillah. Wa abdihi dan hambanya yaitu Rasulullah tadi sahibul manaqib. Kenapa tulisannya sahibul manaqib? Pemilik manaqib. Manaqib itu apa? Kisah, sejarah, biografi, cerita seseorang. Dan sebahagian telah diulahkan nazam oleh sebagian ulama. Nazam itu orang Banjar, nazam itu pantun. Orang Banjar bapantun. Pantun itu orang Banjar nih, kita Banjar lah. Orang Banjar mau olah pantun. Bila dibawakan pantun tuh pakai alat musik dap gandang, bangaran madihin. Bilanya isinya banyak nasihat, ngarannya balamut. Bila diiringi pakai alat petik, teng gitu, alat petik, ngarannya berubah. Nah di Kalteng pantun tadi bangaran karungut. Orang Arab berisi dua pantun, ngarannya nazam. Ada kalanya dibawakan kada pakai alat musik, namanya nasyid. Jelaskah? Bila dibawakan pakai alat pukul, ngarannya qasidah. Belain sama. Setiap tempat beda budaya. Rasulullah tidak pernah melarang budaya. Ketika ada orang Gipsi, orang Habsyi, orang Afrika, nah, jelas ke sudah? Nah, di hadapan Nabi kahimuan ninya di hadapan Nabi nih dalam masjid pulang. Lalu memuji-muji lawan Nabi sambil berjoget, sambil memukul-mukul. Pada Umar bin Khattab mengambil bilah, ayo hendak dipukul Umar. Jangan Nabi. Itu adatnya memuji. Waktu itu nya berucap an-nabiy salih, an-nabiy salih. Nah, itu. Cuman jangan masjid kita benar, jangan apa itu aslinya memuji itu. Nah, karenanya suka bang, senang bang, cinta bang. Makanya kada apa aja Nabi, kita umpatan hati kita kurang cinta, bilanya kurangi juga. Jangan begal-egal behimat, hatinya wakada cinta. Pahamlah. Nah, wa karna dzama ba'daha ba'duhum tu badahul maf'ul min bahril basit, dari susunan
nazam ngaran nazamnya Bahar Basit. Jika dibaca tuh kayak anu ini sekedar tambahan saja bagi kita walau kita bukan apa namanya bukan ahluhu. Bahar Basit itu nama dari sebuah susunan kalimat-kalimat Arab yang disusun secara cantik seperti puisi dan pantun. Mereka punya rumus, salah satu rumusnya namanya Bahar Basit. Sama seperti burdah tuh Bahar Basit bacaan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Sama dengan ini lam yahtalim qatl taha mutlaqan abadan wa mata aba aslan fi madaz zaman. Adanya ada rumus Arab, makanya kayak apa aja megalakannya ada rumusnya. Amun rumusnya luput kada maunya. Qul huwallahu tasalah qul huwallahu ahad diulah. Kada kawa nang kawa diulani nazam aja. Lain kita bertahlilan biasa aja qul huwallahnya itu sesuai tajwid, lalu hendak membaca balaju, lalu di kampung membacanya model balagu. Bismillahirrahmanirrahim. Itu bacaan batajwid dibaca balaju lalu benada. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Kada apa-apa katanya membacanya balaju. Nah, membacanya banyak bang, binu 11, binu 21, binu 41. Ada juga membaca 3 kali, karena membaca 3 kali ada bala laguan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad 3 kali. Dapatnya selawat kamilah 41. Laju yang baca. Allahumma shalli salatan kamilatan wa salim salaman zaman ala. Laju jadinya. Boleh lah guru laju itu. Boleh. Ada apa-apa bahkan darah ini kan laju kayak apa karena mana ngati orang asal pas dalam sirkuit dalam arena. Ayo jalan laju. Mun di tengah jalanan polisi kan sarik. Tangkap oleh polisi. Maaf, saya sudah lengkap. Saya punya pakaian ini pakaian perang alias pakaian di arena sirkuit. Baju ulun anti gores, anti luka, anti lecet. Helm ulun anti tahangkop. Sepatu ulun tapi di tengah jalan tapi ditangkap polantas. Yalah. Tapi coba kan di tengah sirkuit penonton dia menyumpah nyawa aja perjalanan keumpat kah? Nah gitu toh. Nah pahamlah. Ya, jadi kita kita nih pemain apa? Bila kita pemain sirkuit, ayo sana berlepas tangan. Silahkan, ada apa-apa, rabah tanggung sorangan. Menjadi panitia, kami sudah menghubungi rumah sakit terdekat. Monggo. Nah, gitu aja. Masya Allah. Mudahan yufaqihna fid-din. Nah, bad'u syai' fi mahallihi. لم يحتلم قططها مطلقا أبدا وما تثاءب أصلا في مدى الزمن منه الدواب فلم تهرب وما وقعت بابة أبدا بجسمه الحسن بخلفه كأمام رؤية ثبتت ولا يرى أثر قول منه في علاني. Nyaman karena ada ininya. Apa artinya? Itu isinya memuji kepada Rasulullah, menakib Rasulullah, sejarah Rasulullah. Lam yahtalim qattu, ada suah ihtilam sekali-kali. Kada pernah Nabi itu mimpi basah. Nabi kada pernah bermimpi babinian. Nabi kada pernah di dalam mimpi bertemu dengan perempuan apalagi sampai berbuat hal jima. Itu namanya ihtilam. Qattu kada pernah sama sekali. Mutlaqan abada selama-lamanya, imma sebelum kawin atau sesudah kawin. Makanya ada seorang sufi bahari min sufil akbar, beliau pernah menyatakan di antara ciri wali kutub adalah tidak bermimpi basah alias ada suah mimpi basah. Itu di antara ciri wali kutub yang pegang apa ngarannya, yang berada di atas bahu aulia-aulia Allah. Sebelum kawin lagi halus, remaja, pemuda, kawin, imbah kawin, ada pernah mimpi basah. Karena dalam hadis Rasulullah, mimpi basah itu adalah salah satu daripada lawa'ibus syaitan, daripada permainan syaitan. Sehingga orang guring dimasuki oleh syaitan, maka digambarkan dalam tidurnya mengintu tadi. Lalu bangun guring wajib mandi.
Karena bahadas kawa setan menembus ke alam bawah sadarnya. Ih, ngeri itulah. Dalam ketidaksadaran kita, dinya masuk kepada timbul datang, dinya minta berganti rupanya jadi bibinian. Basah mandi wajib, berarti beelang rahat kita kada sadar, berarti dikuasainya alam bawah sadar. Tapi Allah adil, bangun guring diwajibakan mandi wajib, menolongi bakas dipakalah oleh siapa deh, paham kah? Nah wali kutub kada pernah mimpi basah. Secara kesehatan orang yang mimpi basah semenjak ia berumur berapa, 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun, 11 tahun, umur berapa ia mulai tahu mimpi basah tuh, alias bukan mengalami mimpi basah umur berapa. Ketika ia mengalami itu berarti batang tubuhnya, bahasa orang wayah ini biologisnya sempurna, berarti sudah ada markabus syaitan. Dan kada suasidin itu tasaab itu menguap pimada zamani, sepanjang zaman, sepanjang hidup Nabi kada suah menguap. Kenapa? Karena menguap itu sabda sidin at-tasa'ubu minas syaitan wa antasa'aba minkum falyaktum biyadihi. Itu hadis tak? Barang Nabi itu at-tasa'ubu minas syaitan, menguap itu Nabi adalah bahagian daripada ulah syaitan. Barang siapa di antara kalian menguap, hendaklah inya menutup pakai tangan. Falyaktum biyadihi, menutup pakai tangan, bukan pakai kaffihi. Kayak apa guru? Lain, luput. Lain, ini kafun. Walaupun kafun ini sebelah tangan, sebelah yadun, ini yadun. Maka menguap itu pakai punggung nih menutupnya. Punggung tangan, jangan telapak tangan. Karena ini tadi ulah syaitan supaya inya kada masuk tutupi aja Nabi. Man itu ulah syaitan. Falyaktum biyadihi. Jadi menutup pakai punggung tangannya. Mun kawa menahan, tahan sakukuatnya. Mun kada tahan lagi kuapakan, jangan selalu luasnya. Karena kada kawa pulang tak boleh. Cara kesehatan kalau pemulaan tadi kesawahin pada tadi lah. Ini kisah menguap. Menguap itu menurut ilmu biologi kekurangan oksigen. Sehingga terjadi menguap karena batang tubuh memberi sinyal bahwa dalam darah Anda kadar oksigennya sedang berkurang sehingga semua saraf sedang kondisi lemah. Itu secara ilmu biologi. Rasulullah ada pernah, berarti hikmahnya Nabi tidak pernah kada pres. Nabi tidak pernah mengalami jemu, tidak. Nabi tidak pernah mengalami lalau, lelah otak, tidak pernah Rasulullah. Kalau kita lain Nabi wajar lalau, lelah, jemu, bosan, letih dan seterusnya. Tapi Rasulullah memberikan kita satu ajaran, bila menguap, falyaktum biyadihi, kita tutup sudah. Dan jangan ditaahkan. Wahnya baeho. Berapa kali ikam jakanya Tuhan membuka akan hijab malangkang setan di higa awak kita nih menenawa akan kita. Itu dalam hadis. Kita nih anu tasawuf sambil berbunyi. Ada nak kita orang lah. Cuman untung talinga kita nih kada dibuka akan masami qulub lalu mendengar setan itu mengaliklik. Jaka tidak kabar.
Tertawanya setan bila tasaub, hendaklah kita tahan semampu-mampu kita. Tapi kadang menutup kemungkinan kadang-kadang tahan, kadang-kadang berbunyi, kadang-kadang. Nah, kita babanderan mudzakarah atau membacakan yang demikian supaya kita ingat, mudah hati ingat akan. Nah, ingat akan. Wala zikrullahi akbar. Di belakang Rasulullah itu seperti berhadapan ru'yatun sabatat, alias tetap awam melihat. Nabi berhadapan melihat, di belakang sidin melihat, walau kada berpaling. Rasulullah tak. Artinya sidin kada terikat dengan fisiknya, itu hikmahnya. Di sana kayak itu hikmahnya bujuran. Nah lah berhadapan kita nah. Coba kan paham. Berhadapan, jangan ke situ loh. Tapi di belakang sini kau melihat, tapi sini kada berpaling. Coba nyawa pikirkan bujur. Coba pikirkanlah. Berarti Nabi itu melihat pakai apa? Besepeon. Iya, habis besepeon ya. Kayak kita berkendaraan kan besepeon. Mata sidin kada tapi di belakang sidin melihat. Berarti Nabi melihat menggunakan inilah. Zahirnya pakai mata Nabi itu. Zahirnya ada anggota tubuh. Tapi irhasat sidin sampai mu'jizat sidin sampai ditulis bi khalfihi ka'ama min ru'yatun sabatat. Bi khalfihi di belakang sidin ka'ama min ru'yatun sabatat. Nampak tawa melihat sidin. Berarti sidin melihat dengan penglihatan bukan jusmaniyah. Itu tak. Nah, jadi mun ada orang bertakun di mana aja dalil Nabi itu ya bilanya membuang hajat, bakas banyu hajatnya itu kada hilang. Yang ini nih dalam kitab ini. Wala yura asaru baulin minhu fi alani, dan kada ada kelihatan bakas baul, bakas mengeluarkan air seni, air kencing. Banyu kami minhu dari sidin tu fi alani kada kelihatan. Kada tahu mana gugurnya, kada tahu nang tahu sidin aja, kecuali banyu nang tabuat ke dalam wadah. Selain Rasulullah, selain Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, yang keluar dari batang tubuh semuanya adalah najis. Hanya Rasulullah aja nang belain. Kayak itu lah. Kena belajar ilmu mengarna salawat kan, ilmu intah, lalu sudah mengerti tentang tariqah dan melihat kepada Imam Ruh alias Syekh Murabbi, pandangannya mazhar gini, lalu nyawa sama akan tungarannya kurang alat belajar, maunjun kurang umpan, kurang juga hasilnya. Artinya ada nang khusus Nabi aja, nang lain kada gitu nah. Lalu kisah nang itu diulah dalam sebuah syair namanya Bahar Tafsid yang kita baca nih. Wala yura atharu dhawli minhu fi alani wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Dan hati sidin kada guring, jiwa sidin, hati sidin, pikiran sidin, perasaan sidin kada guring. Wal ainu kadua mata, ain mata qad na'asat. Kalau matanya na'as saja, matanya mengantuk aja, tertutup aja. Na'asat itu tertutup kelopak mata. Na'asat itu artinya dalam kamus mengantuk. Kalau dimaknaakan na'asat itu mata ini tertutup oleh kelopak mata. Orang mengantuk tuh kelopak matanya tertutup atau kada? Hampir rampin. Orang mengantuk itu na'asa. Dan bayangan bayangan tubuh, bayangan layar kada dilihat, kada ada bisi hambayang. Nabi itu kada bahambayang. Fisyamsi zubidani, pada saat matahari sedang bersinar, Rasulullah di bawah sinaran matahari kada ada bahambayang. La dhillah, kada ada bahambayang. Kalau Rasulullah kada bahambayang karena matahari itu yudhi, matahari itu menyinari. Tapi sini kada bahambayang, menunjukkan jasad Rasulullah itu kualitasnya lebih mulia dari segala sinar di muka bumi. Mintu aja panunya tuh hikmahnya. Sampai supan matahari menyempokakan sinar. Lalat lah ya, di bawah itu lalat, siapa ada juga lalat.
lalat, nyamuk. Men kita kan dihinggapi lalat kita. Kedua bahu Rasulullah itu akan naik lebih tinggi ketika beliau sedang duduk bersama orang lain. Kedua bahu sidin itu alatat batinggi, meninggi kauman lebih tinggi pada orang higa mahiga idza jalasu apabila sidin duduk. Ketika sidin wiladah lahir dengan kondisi sifat yang sudah bahitan, maksudnya sudah basunat. Kenapa jadi sudah basunat? Supaya kada ada orang yang melihat sawah Rasulullah. Sawah itu aurah sidin, aurat dari lintuhut sampai ke pusat itu aurat. Pananangahan aurat itu ngarannya sawah. Tidak ada satupun manusia yang pernah melihat sawah Rasulullah, termasuk istri-istri beliau. Ajar Nabi, barang siapa melihat sawahku amiyat, dipicakakan matanya. Itu dalam kitab Mawahibil Laduniyah, dalam kitab itu atau Anwar Al-Muhammadiyah ada kisah kita. Barang siapa melihat sawahku jasidin, dipicakakan Allah Ta'ala matanya. Nah jadi bini-bini Nabi karena picaknya berarti karena melihatnya. Nah, nang membidani ta. Umi Abdurrahman bin Auf, Umi Sapa kada picak juga. Nang menyusui mahimpu, nang dimerdekakan oleh siapa? Abu Lahab. Siapa ada? Lain Halimatus Sa'diyah lain. Siapa? Suwaibatul Islamiyah kah? Nah, itu kada picak juga. Atau Halimah Sa'diyah nang mahimpu lagi kakanak dibawa ke kampung Sa'ad menyusui, memandi. Maulah sidin menggaduhi menyusui itu kada memandi. Bayi itu pasti dimandiin lah, pasti diganti baju, jaka basi berganti popok. Tetap kada picak, berarti kada pernah melihat. Nah, kekhususan ini mahfazha hafali jasidin. Kekhususan Nabi ini hafali, harus engkau tahu dan hafal. Takun aminan. Bila hafal salamat. Nah dihafali ya. Hafal ya Pak Guru, minimal isinya tahu tadi. Nabi saumuran kada suah menguap. Ya. Nabi saumuran kada suah mimpi jima. Ya. Hafal betul dah. Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min huddawab lam tahrub wa ma waqa'at, kada pernah binatang tu lari dari sidin, ketakutanan kada pernah. Min huddawab, binatang dawab yang di atas tanahnya, lam tahrub, kada lari dari Rasulullah. Seperti onta datang kepada Nabi mengadu keadaannya. Bahkan itu nang Nabi diutus ke semesta alam nih, nang pamulaan ila kafatil khalqi, kepada semua makhluk, kada hanya jin, kada hanya manusia. Barataan pohon mengucap salam lawan Nabi, kedengaran oleh sahabat. Batu itu juga sampai sisa tatakan pohon tuh tinggi ditabang, kita tinggal punggurnya nang kada badaun nang itu, iya bersuara, iya menangis. Nah, minta nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila kafatil khalq, kepada semesta. Sampai kepada nang sudah masak makanan. Kalau tadi kan anggap aja anak kayak ontar hatan hidupnya kepandar wajar. Ini sudah masak di atas makanan kambing, hendak disuap bersuara kambing. Si masakannya nah bersuara, ulun beracun, suara tetap plak langsung. Tapi kada sampai sini, kada sampai hulkum aja, kada sampai ke itu di antara asbabnya Rasulullah itu sakit yang membawa kepada tanggal 12 Rabiul Awal menjadi hari milad, hari lahir dan hari kembali beliau. Nah, makanan bepandar sidin semuaan paham kenapa rahmatan lil alamin, wajar aja. Jadi kalau Nabiullah Sulaiman itu kan bahasa binatang aja, datang burung hut-hut panderan sidin itu paham bahasa binatang. Bah itu sidin berpandar jual lawan iwak kawa jua Nabiullah Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman kada suruh pandar lawan pohon batu, pohon makanan. Nah, Rasulullah lebih daripada itu, imamul anbiya wal mursalin.
Inilah kehususan milik baginda Rasulullah, hafalkan olehmu maka engkau menjadi aminan, orang nang aman dan dianggap percaya kayaknya. Percaya yakin engkau akan jadi orang nang aman. Aman dari apa? Min syarri narin, dari ganas dan jahatnya api neraka. Wasurraqin wa mim mihan, surraq dari pencuri. Dan juga dari mihan, berbagai macam mara bahaya. Asal hafal tidak. Nah supaya menghafalnya aja kayak Pak, isinya lalu mengambil barakat dari nang menyusun nang ini. Nang menyusun apa ngaranna? Nang menyusun apa ngaranna ini? Menyusun bahar nang ini, bahar maksud. Tapi secara rohani ini yakin Nabi itu memang kayak itu utusan Allah Taala, dan ini menyaksikan Rasulullah nang dikisah tadi benar-benar dalam rangka menampakkan alhamdulillah. Ini bab alhamdulillah milik Allah, lalu aman Nah kayak itu. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita berdatan, dipanjangkan umur bertemu kembali di malam Sabtu yang akan datang, dan memberi manfaat kepada rohani, kepada zahir kita, kawa ma'amalakan, diberikan ikhlas, jadi akan Allah Ta'ala bernilai ibadah, pahalanya diberikan kepada kedua orang tua kita dan kepada jiran tetangga kita dan kepada orang yang telah meninggal dunia.